91, Pancasona Adus Hitam. 92, Tekka Hajat, Pak Sis, Tambâ Agung Tèmor. Bârâmma, bârâmma. 93, Kèyong Emmas, Pak Murahmat, Campor Tèmor. Napa bâdâ sanksi? Sip. Engkèn lu. Yuk, rarari. Siap, bâdâ, bâdâ kennengnganna bâdâ torè dhâggi' nèka. Mon pèra' ngocola bâdâ nèka. Torè, cè' mang-mang. Sè tello pasang, maka toro' soro lepas ka Itno. Maraga arèna ma' ampon malem, malem. Rowa bâdâ sapè sono' pangasona. Napè polè sè tekka jhât, sè andi' Sis dâri Tambâ Agung Tèmor. Sabâgi è burina. 94, 95, 96. Rowa bâdâ sè kèyong emmas, Pak Murahmat dâri Campor Tèmor. Sè tello pasang makadur ma' soro lepas. Maraga arèna ma' ampon malem, Pak Kalèbun Oles. Kaburu ma' sè mulya makadur. Along-polong Yanto saarè bhenteng, cora' ta' terro sè mencara Putri Ayu. Jhâ' cora'na korang bulâ sè along-polong. Kerrongnga pon tadâ' padâ makadur. Bilâ ta' ètangalè'è, pèkkèran rèng samalolo. Adus hitam. Puh, lambâ' nèko, la parcajâ na' buwâna. Puh. Laju mon adus hitam, empon. Mon ana' buwâna Pa' Nèko, bânnya'an pokala. Huh. Dus. Aya' baik, Pancasona adus hitam. Dhâng-ghedhâng è Mungking, Dâjâ kosong. Tekka hajhât, Bapak Sis, Tambâ Agung Tèmor, pelanggaranèpon lèma'. Kèyong Emmas, Pak Murahmat, Campor Tèmor, jhughân pelanggaranèpon lèma'. Ngèrèng kator.